исӕм Чеселтгомы, уӕд иунӕг ахӕм хӕст дӕр нӕ уыдис. Чеселттаг лӕг схӕсты нӕ райста хайад. Ӕгӕрыстӕмӕй Уӕрӕсе туркаг хӕст куыд и, хиуӕттӕ рзасыдысты фонджӕй. Дыууӕ къабӕзтӕй иу костӕй дацъйа хуыдтой, къабӕзтон Никъаламӕ Туре, Жабитӕй Уасил ӕмӕ Сыбыртӕй та иу Хъесайы хуыдтой, фӕлӕ фысгӕ кодта Сырдон. Фондз ӕвдысты, фондз ӕрыздӕхтысты, сӕ иу бӕхимӕ рыздӕхти, уырдынтимӕ рыздӕхтысты. Ӕгӕрыстӕмӕй мын сфенын кодтой. Пенсиатӕ радтой дыууӕйӕн. Мӕ сӕ иуӕн уыдис дыууын сомы йӕ пенсия, иннӕмӕн та ӕртын сомы. Мӕ зын дыууын сомы куыд цъус уыдис, мӕ мын куы зӕгъы сӕ иуӕн йӕ лӕппу Къӕбысты Хазби, хуынди Гаснол Уамар рухсагуат махуыргӕнӕг уыди Чеселты. Уыцы дыууын сомӕй, дам, ӕлхӕдта ӕртӕ галы. Ахӕм стыр дысты. Уый фӕстӕ куы исӕм мӕнӕ Советты хицауад куы рцыдис, хиуӕддӕр иунӕг ахӕм лӕг Чеселтӕй нӕ баззадис, схӕзарӕджы дыууӕ ӕртӕ нӕ уыдысты. Ӕгӕрыстӕмӕй Сацхереты хуынд хӕсты мидӕг хайад райстой тынг бирӕ чеселттӕгтӕ. Уыдонӕй иу уыди Хъотайты Гегетъа. Зӕйнор ӕййӕфтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мын сӕ Къӕбысты Миркъус радзырдта, уый диссаг уыдис. Куы фесӕфис Исахъ, уӕд ӕй чи хаста, уыдонӕй иу уыдис Гегетъа, Къӕбысты Миркъоз мӕ чеселттӕгтӕн уыдис ӕлдарӕй. Ӕмӕ куы рбахӕццӕ кодтой, стӕй гуырдзы меньшевиктӕ агурын райдыдтой, чи хаста Харебаты Исахъы. Мӕ Исахъӕн йӕ мад уыди Жабитӕй. Вот мӕ сӕ базыдтой, уӕд сӕ фӕдыл цӕуын байдыдтой, сӕ фӕдыл цӕуын. Мӕ хаусы Гегетъа, мӕ Къӕбысты Меркъоз ма иу ӕндӕр лӕджы ном нӕ хъуыды кӕнын. Иу ӕхсӕв мӕ иу бон баззадысты бӕласвӕлӕ. Ӕрхизын нал ӕндыдысты, ӕвӕрст агуырдтой. 1945 ӕмӕ 45 азмӕ сыхӕссыдис, уым та Чеселтӕй иунӕг ахӕм хӕдзар нӕ баззади, хӕдзарӕй носыдысты дыууӕ, ӕртӕйӕ, цыппарӕй. Ӕдыппӕт ацыди 142. Ӕрыздӕхтысты 70. Иннӕтӕ иууылдӕр сагъды баййӕфтой хӕсты. Косты фарсмӕ иу гыццыл хъӕуи Цъамады Габиты хъӕуӕй хуыдтой. Ныр та хӕдзар уыдысты ӕмӕ дзы фондз ссыдысты, иу дӕр дзы норыздӕхти. Хъӕу базарӕги. Баззад ма иу гыццыл лӕппу. Мӕйдӕр мӕгуырсты фаззонимӕ зӕронд лӕг Цъамадӕг сисӕм нӕ, уӕд Косты Несторӕн йӕ лӕппу Санкъа, Антъон дыууӕ дӕр. Санкъа ма рыздӕхти, Антъон амарди, йе ннӕ фсымӕр Уазно куыста Зары скъолайы директорӕй. Уыцы дыууӕ иу дӕр норыздӕхти. Хутъиты хъӕуӕй тыхджын ахуыр лӕггонд уыдис, Иля хуындис, Илик. Мӕ куыста ӕрмӕст Чеселты скъола ахуыргӕнӕг, стӕй Жаврайком партимӕ ракодтой. Жава йӕ ӕрвыстой Ленинградмӕ ахуырмӕ, партийный скъоламӕ. Ам ахуыр кодта, ӕвӕццӕгӕн, разведкӕ йӕ барвыстой, нӕ райхъуысти кӕронмӕ Польшӕйы фӕци. Польшӕйы фӕстӕмӕ сыздӕхти, мӕ нырвыстой Эстонямӕ. Эстонияйы хӕст рыййӕфта Хъусран, мӕ уыди парторг, амарди мӕгуыри дӕр нал раздӕхтис. Йе ннӕ ӕфсымӕр скъолайы директорӕй куыста, нал раздӕхтис. Ӕртыккаг ӕфсымӕр ма Хъазбег раздӕхтис, уый дӕр афтӕ дедӕхтӕгӕнгӕ бынтон ӕвзонг лӕппуйӕ. Уыдоны хъӕуккаг царди химысы лӕппу. Йе фсымӕртӕ дыууӕ амардысты йӕхӕдӕг уыдис Финты хӕсты, Германы хӕсты, Японийы хӕсты. Ӕмӕ фӕци дыууадӕс шефы. Мӕ иунӕг бон дӕр йӕ хӕст нӕ ныууагъта. Хъотайты Герас летчик уыдис. Цӕмӕй ма йын радтаиккой герой звание, уый тыххӕй мӕ хъуыди ӕрмӕстдӕр дыууӕ тахты. Стӕсӕм хатт тахтимӕ градӕй рыппӕрстой. Бӕрзонд фидӕрттӕ лӕппуйы хорзӕй хъуыды кӕнын мӕнӕ раджы. Йӕ лӕппу чызг, уӕлӕ информационный комитеты хистӕр у ӕви. Стӕй фӕстӕ куы сахуыр кодта летчик нӕ уыди фӕлтӕр нӕ, мӕ тӕхын ахуыр кодта, летчикты ахуыр кодта, бирӕ фӕахуыр кодта, даже кӕрстӕмӕ йӕ Польшамӕ дӕр арвыстой, хӕст фӕстӕм дӕр сын амыдта. Ӕмӕ ма йӕ хъӕуккаг лӕг Хъотайты Гари, Хауи дӕр цалдӕр хатти мӕнӕ уӕд хӕсты бацыдысты лӕгӕй лӕгмӕ кӕрӕдзи мардтой, хӕцӕнгарзы куы нал уыди. Мӕ не фсӕрацъӕл кодтой, уӕддӕр йӕ цох нӕ ныууагъта, мӕгуыр мӕ ма сӕрцъӕтӕй рыздӕхтис. Финты хӕсты иууыл раздӕр уыдысты Чилӕхсаты Габейы лӕппу Андрей мӕ Чилӕхсаты Грисы лӕппу Хетӕг. Хетӕг бахӕс кодтой мӕнӕ амбразурӕтӕ фисы зӕххы бынӕй чихсы. Уыдоны иуранӕй зӕххы бын ӕхстой ӕмӕ йӕхимӕ райста мӕгуыр хӕусхӕс. Ацыди мӕ сбӕрдӕс тъоскъай уыдысты сбӕрдӕс. Хӕудонӕй скуынӕг кодта 13, йӕ джиппы хаста змис, змис-иу ауагъта хӕусран мӕ йе хсӕнӕй ныллӕууыди. Цыппӕрдӕсӕм чи уыдис, уый фаг ӕм змис нал уыди. Мӕ амарди мӕгуыр. Вот Хетӕгӕн ӕрӕвысты орден ку амарди фӕстӕ, дыууӕ дӕр амардысты ӕвзран. Чеселты Мохкъавӕй ацыдысты 13-ӕй ӕмӕ ма дысӕгургӕ фылдӕр здӕхти фарастӕй. Уыдонимӕ мӕхи фыд дӕр уыдис, 40 ӕфсымӕры ацыдысты, мӕ дзы дыууӕ фӕси сӕ иу амарди, дыууӕ ма рыздӕхтысты. Мӕ сӕ иу йӕ риумӕ ӕрхаста нӕмыг дӕр зӕрдӕмӕ ввахс нӕ бавдӕлӕн нӕ уыди. Иннӕ дыууӕ ӕфсымӕры чи сӕдонӕй сӕ иу уыди стыр ахуыр, стыр ахуыр лӕг афтӕмӕ. Уӕды рӕстӕджы фӕси Чесевтог лӕг ахуыр райста имам хуынди Воронежы. Уый скъолайы дӕр ракуыста Хъотайты Гаврилимӕ. Скъола слӕууын кодтой сӕ къахыл. Мӕ дыууӕ дӕр виппайды фронтыл амидӕг кодтой. Кима йӕхи бархи ссыди. Кӕм амарди, самарди бӕрӕг дӕр. Иу хатт ма джипписмо ссыди, мӕ гыццыл лӕппутӕн мӕ куыдтой, мӕнӕ, дам, амарди Воронежы. Же дарддӕр ницы бӕрӕг райхъуысти. Йе ннӕ фсымӕр дӕр афтӕ бӕрӕг сӕфт фӕкодта. Сегасы хистӕр уыдис мӕ фыд Тъырбу. Уый кӕстӕр Къуни, Къуни кӕстӕр Кимо Стелинтъу. Сӕгатӕй дӕр Тыджыты Заликъу Гӕбилайы фыртӕн Никъалайы фырт сӕлдарӕй ӕмӕ амардысты барӕй ма ма рыздӕхтысты ртӕ ӕвзиги хъӕуӕй. Костӕй Къолайы фӕстӕмӕ нал рыздӕхтысты фараст адӕймагӕй. Уый мӕнӕ Косты Тъурайӕн йӕ фырттӕ дыууӕйӕ, ӕртӕйӕ, бирӕ фырттӕ дӕр иутӕ нал рыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Къӕбысты Алекси Додти фырт уый рыздӕхтис ӕмӕ ӕрхаста цалдӕр сыгъзӕринтӕ йӕ къух фӕсӕф, афтӕмӕй кусын нал сбӕззыди. 12-ӕджы амардысты Сыхты хъӕуӕй, Къӕбыстӕй, 12-ӕй. Мӕ ма дзы фондз та здӕхгӕ кодта. 12 ссыдысты, ӕмӕ дзы фондз ӕрыздӕхтысты. Уыдонӕй Додти фырт иу уыдис Алекси, иннӕ Тугъан, Граф, Сыппу, Сыппутӕ, вот. Къӕбысты Дата Ергены фырт дӕр ма рыздӕхти фӕстӕмӕ мӕгуыр. Граф Петры фырт Хозиты, Хозит, Хозиты ацыдысты иу цыппарӕй, иу дӕр знон рыздӕхти уынӕгӕй. Мах хӕрдгӕ алыгъдыстӕм сороковые годы Чеселты Ногирмӕ мах нӕхӕдӕг. Нывӕдыдтӕн дыууӕзыд. Мӕ зӕхх райста, фӕлӕ йын нал бантыстис хӕдзар саразын. Мӕ уыдис йе фсымӕры хӕдзары Къунийы Норы зӕхх хӕстӕгдӕр. Мӕ дыууӕ къоннӕ комнаты уыдысты. Хъӕуы ран сардысты ӕмӕ мӕ фыд акодтой, мад баззади цыппар нахъон сывӕллонимӕ. Цыппар нӕ фӕлӕ фондз. Ӕртӕ чызджы мӕ дыууӕ лӕппуйы. Мӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр чи уыдис, уый, ӕвӕццӕгӕн, хурмӕгтӕ зылдысты мӕ амарди. Стӕй мӕ фыд фӕстӕмӕ рыздӕхти мӕ Мӕздӕгӕй. Мӕнӕ фӕстӕмӕ ракодта Чесилтмӕ. Мӕ фыды фсымӕр уым баззад, сывӕллӕттӕ уым баззадысты ӕртӕ, дыууӕ лӕппумӕ чызг. Мӕ фӕтӕригъӕд ӕмӕ рынчындӕр. Иннӕ дыууӕ ӕфсымӕр Лентъойӕн ус нӕма уыди, уӕд бинонтӕ ма нӕма уыди. Вот ми акодтой, мӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхти хӕстӕй, ну йӕ зӕрдӕйы сурзнӕмӕг, уӕд махмӕ ӕрцыди Чеселтмӕ, мӕ йын ус уым ӕркодтой Костайы. Мастӕсаджы хъамалы гаммалы лӕууыди. Ерын жабитӕй мӕ ферох и Бидер. Йӕ лӕппутӕй иу уыди летчик, йӕ загътон нӕ зонын. Ӕрхаудта, мӕ йӕ къах ацъӕл ис, сӕфыди. Мӕ нал кодтой, мӕ хсӕвыдта баззади зымӕг, куы мӕ йӕ разы сахъатджын. Иннӕ ӕфсымӕр Андрей спармӕ сӕзазыд. Сӕ иу летчик уыд, иннӕ артиллерист ахуыртӕ образование райстой. Мӕ ничи не зыдта, кӕм фесӕфти, куыд амард, уый. Мӕ мӕ лектор уыди Мамиты Гига. Мӕ мын иу хатт срӕдыди афтӕ, йӕ сӕфыд Бидыр хуынди. Бидыры нӕ зыдта, зын куыннӕ зын дӕлӕмсӕры. Хауийы лӕппу Андрей, дам, мемӕ уыди хӕсты. Мӕ, дам, Днепры форсировать кодтой. Федта фыццаг басыди хай, ахызти. Мӕ мӕ ныхъхъӕр кодта размӕ, мӕ дам агуылф кодтой. Фӕлӕ, дам, стӕй фесси, ам дам фесӕфти, нал дам федтон.